Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling. A menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léiere schwätze mer haut iwwer Transportmëttelen. An dräimol däerft der roden, ween eis en Exercice dozou entwéckelt huet. Merci Steffi, super. Fëllt wann ech gelift alles richteg aus, also d'Verb fueren oder mam, mat der, mat den. Da kucke mer eis dat emol un. Den Auto, hie. Auto an den INL. Jo, also ech huelen un, dass dat doten dann e Verb ass. Oh, do kréie mer der vill. Wou ass en dann? Do! Hie fiert, Auto ass männlech. Da kann ee soe mat dem oder mam Auto an den INL. 2, De Bus, d'Madame Thilges, Bus an d'Stad. Dat ass eng Beweegung an d'Stad. An do géing ech och soe fiert an do och mam Bus, Bus ass männlech, fiert mam Bus an d'Stad. 3, Den Zuch. Meng Fra, de Weekend Zuch op Paräis. Meng Fra fiert och de Weekend an do mam Zuch op Paräis. Nummer 4, d'Schëff. Do muss mer oppassen, he, dat ass elo net méi hien, mee dat ass du. An do géing ech da mat engem groussen Ufanksbuschtaf ufänken. Fiers du mam Schëff an England? Dat ass e Land, dofir ass et an England. 5, de Moto. Den Tom fiert mam mam Moto an d'Lisa ass eng Persoun bei d'Lisa. Eng Beweegung. Den Tom fiert mam Moto bei d'Lisa. 6, den Tram. Ech, an dann d'Verb. Hei muss mer oppassen, huelen ech elo fuere oder fueren? Huelen ech emol fueren. Dann hei, jo, Tram, do misst ech dann awer mam huelen. An do gesitt der, do ass dann den M. Haha, an den M, dee mécht, dass den N ewechfält. Also fueren. Fuere. Ech fuere mam Tram vum Kierchbierg bis op de Lampertsbierg. 7, D'Rollschong. Mäi Meedche fiert am Summer. Rollschong ass e Pluriel. Mat de Rollschung. An den N fält ewech, dofir mat de Rollschung am Park. Hatt ass schonn am Park, dat ass u sech eng Positioun, mee am Park fiert hatt. Also hatt fiert net an de Park, ça serait elle se déplacerait vers le parc, mee hatt ass, hatt ass am Park et puis elle circule à l'intérieur du parc. Net esou einfach. 8, De Vëlo, do hu mer wuer, also eng Beweegung, an dann fiers du an dann mam Vëlo. Wou fiers du mam Vëlo? 9, Den Taxi. An dat ass erëm mat engem groussen Ufanksbuschtaf. Fuert Dir den Owend mam Taxi heem? An dat ass heem, net doheem. Fuert Dir den Owend mam Taxi heem? An da si mer scho beim leschte Saz, 10, Trottinette, de Valentin an de Jean-François fuere Mam, ah nee, d'Trottinette ass weiblech, mat der, mat der, an do ass keng Fusioun méiglech. De Valentin an de Jean-François fuere mat der Trottinette an do ass an de Cours, well dat ass eng Beweegung, dat ass en Deplacement a Cours ass männlech, an de Cours. Maan ech erëm bësse méi kleng. Sou, gesäit den Exercice normal aus. An an hei ënne riets hutt der de bloe Knäppchen a wann ech op dee klicke kritt der alles automatesch verbessert. 1, 2, 3, 4, boom! Dim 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 dim. Tiptop, alles richteg. An dat war et och scho nees. Villmools Merci Steffi fir deng Hëllef an da ginn ech hannescht a mäin Haaptmenü an ech weisen iech nach, wat weisen ech iech dann nach, jo meng Kontaktadressen, hei si se. Nach vill méi sou Übunge fannt der op exercice.lu, grammaire.lu, facebook.com, youtube.com, ech sinn iwwerall, Twitter och, Verbentabellen op Lëtzebuergesch, 107 Witzer op Lëtzebuergesch an dat war et scho nees. Merci fir är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.